Assalamu alaikum. 22 tarík Jun 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Aziyar hóbor óiye de, goto 19 tarík cúkkurbare Iran ar Amerika uggúa cukti goríbolla bóliyoré tará din tarík mokoror goijjíl. Zedin cukti óibo, hédin Lebanonor mazé Israile bóyaboó hámla goijjé. Hámla gonor zoriya cukti ibá báñgi gilgói. Karon héçe Iranor dabi accíl de, Iranoré namaile noóibo, furafuri zeçé zeçé de asé, proxy bahini ókkol asé, Lebanon asé, híndilla fottek zagar mazé larái bondó gora foribó, hénkoi Irane dabi dil de asé. Tóile zedin cukti óibo, hédin Lebanonor mazé bóyaboó hámla goijjé, bicí manúic hótahóti óiye. Yiánor zoriya Irane hoitó saádde, hoóde cukti noóibar age zodi cukti báñgi zargói de óile, cukti ói baade cukti noóiba de yíanor garanti ki? Tóile añára ibá cukti ibá kiyólla goittám? Héen koiyóre Jiniba cóoror mazé Iran noza. Iran nozaiyóre tarfore de asé Hormuz pronali bondó gorí diye abar. Tarfore tarár ziín niki mani tarár prostuti ókkol luwa forer, híndilla prostuti ókkol tará bútore bútore luwa cúru goijjé. Tóile Amerikaye hoitó saádde, hoóde añára ibá de asé cukti aijja noóileyo añára cámne agami cukti goríyum. Añára yiánottú córi nozaiyúm boi, héen koiyóre Iranoré hóbor fathaiye de asé. Tóile Iran bútore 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 prostuti loiyé, tóile de asé Israel to Lebanonor mazé hámla bondó nogorér, tarfore de asé Irane bútore bútore prostuti loiyé de, mani, Israelor uore boro hámla goríbolla bóli, boro dóronor efekt goríbolla bóli de asé tará toiyari loiyé. Tóile híyan, tarfore de asé mani CNN or maiddóme, gurindar maiddóme de asé ki nam hoile Amerikar Donald Trump e hóbor faiyé. Hóbor faiyóre, hóbor faiyé de endilla, hoóde aijja raitiya Irane emon bábe hámla goríbo Israelor mazé, beci bóyaboó hámla goríbo, híndilla tará toiyari loiyé. Héen koiyóre gurindar maiddóme Amerikar Donald Trump hóbor faiyé. Hóbor faiyónor sáte sáte tarfore de asé Kataror maiddóme, Pakistanor maiddóme Iran loiyóre de asé zugazug goijjé de keén, hoóde Iranoré añáre mani hokkán cómoi, mani kessú cómoi dito hoó, tará hámla nogoittó hoó, añára ibá de asé cukti ze honó botó goríyum, ói añára cukti óibolla bóli de asé ham goijjúm, tarfore de asé añára honó botó, giya, honó surote añára mani ki óre manaiyúm, Netanyahuré manaiyúm. Héen koiyóre de asé kessú cómoi maiggé hát fa dóriyoré. Tarfore Lebanon hoóde thík asé, cómoi dilam, tui de asé tará manai faronné sa. Héen koiyóre baade tarfore de asé, neta kakku loiyóre de asé Donald Trump hotá hoiyé. Hotá hoiyé de keén, hoóde tui ki añár hotá nofúnodde, náki tui de asé tor gar zure tui goródde? Tui zodi, aññí toré zodi nosailé ek sekend mani ki nam hoile ek din nosaódde óile tui de asé ziyóle zabi goi de tui zanos né? Héen koiyóre mani Netanyahuré hoiyé, mani domki diyé. Netanyahuré hoódde, hoóde aññí zodi tor facóttu córi zailói, tor hon hálot óibo de tui zanos né? Hoóde tui arekbar zodi hámla gorós Lebanonor mazé, hoóde toré mani ki nam hoile tui ziyóle zabi goi. Ar tui de asé tor rajnitittú tui córi zabi goi. Añára areggúa ki buwá diyum? Tor birodí dolor buwá diyum. Héen koiyóre de asé neta kakkuré de asé Amerikar Donald Trump e kessú mani húciyari ókkol diyé. Húciyari ókkol donor zoriya hoóde dokkín Israelottú hoóde añára zuddó bondó goillám. Héen koiyóre de asé mani Israele zuddó bondó goijjé. Bondó gorónor baade gotá háilla Jiniba cóoror mazé tará uggúa cuktilla bóliyoré giyé, zibá niki Supreme Councilor Speaker Bagher Mohammad Ghalibaf giyé, tarfore de asé, Iran, Amerikar de asé Vice President JD Vance giyé, Vice President. Tóile zaire tará cukti mazé boiccé, bocci goríbolla bóliyoré boiccé de héçe, fítona Amerikaye hoódde, hoóde tottú de asé hoóde Iranor, Hizbullar hoóde furafuri bábe tottú bondó gora foribó, tarár furafuri tottú daitto lowa foribó. Zodi tui nofaros de óile, hoóde añára toré, hoóde bóyaboó hoóde hámla goijjúm. Hoóde emon hámla goijjúm, hoóde zeén niki toré age nogorí, híyattu aró dhoóñr hámla goijjúm. Héen koiyóre de asé Iranoré domki diyé de asé. Irane hoódde, hoóde tui añáráre de asé, hoóde át fa dóriyoré, hoóde tui añáre cukti goríbolla bóliyoré de asé, etuddin foijjonto hoñçai moçai tui añáre eçé ainnós. Abbar hoódde de asé toré aññí hámla goijjúm. Irane de barbar yar age hotá hoót accíl de, tui añáre zuddór hómki diyoré, maribí dóribi diyoré, domki diyoré, tui añáre norom gorí nofaribí. Tui añáre norom gorí faribí de ki loi hoóde, tui añáre mocorar moiddóme tui añáre hoñçai moçai bonai sonaiyóre, hotábattar buzá zaiyóre tui añáre ki gorí faribí de? Norom gorí faribí de. Kintu domki dódde óile yíanor mazé aññí nái. Héen koiyóre gotá háilla Irane de asé cukti ar nogoré. Tóile cukti nogoríyoré de asé Irane hoódde, hoóde añára mani e jinis yían de asé añára goríbolla bóli añára ki nosailám. Kintu tará añáráre mojbur gorí de asé, ki nam hoile buzái de asé, hoói bóliyoré asé añáráre eçé anaiyé de. Tóile kintu añára zodi yían nogorí dóile de asé, añáráttu mani, sámorik cokti loi zodi juab diya fore dóile añára sámorik cokti loi juab dim. Kintu añára de asé ar politics motafek añára ar zaibolla nosai. Héen gorí de asé Irane hotá yían hoiyé Galibafe. Héçe barbar Hizbulláre bondó goríbolla buli hoór, kintu Israile barbar zuddó biroti bongo gorí diyar nohór, kintu Hizbulláye maredde no, Hizbulláye juab dedde. Hé Amerikaye hoódde, hoódde añára hoódde abar cukti hoódde hoddinor bútore óit fare, héen ekkán dase acá diyé de asé. Kintu e jiníc yián barbar bettó gorédde ekkán dec, onorá zanon, hítara, mani hítarar kessú lobi ókkol, hítarar kessú manúic ókkol, mani héçe bútore goillá asé. Tuliba cukti noóibolla buli ar bicí kucíc ókkol gorér. Yar age 19 tarík cukti óibolla accíl, híbare bañdí diyé, Lebanonot hámela gorí óre. Tóile ibáyo cukti noóibolla saádde, ekmatro Amerikare entú córai noli zaibólla. Amerikaye de hoiyé, tui zodi abbar zodi Iranor mazé hámela gorós, añí tortú córi zaiyum boi, toré de asé ki nam buli modot nogoijjum, tui ziyólot zabi goi, ar tor bodolar mazé asé ar uggúa ki buwa diyum. Héen gorí de asé Iranor, Israilor de asé bicí, mani úñciyar ókkol diyé, dómki ókkol diyé de asé Amerikaye. Tóile ehón bútore bútore tará zuddó ibá bondó goríbolla buli ar bicí kucíc ókkol gorí zar. Karon kiyá héen hoódde óile, ehón zuddó ibá zodi bondó gorí zar goi de óile, neta kakkúttu ziyólot zoó foribó, tar de asé oboidó de asé ki asé tar kes asé. Tóile tará kes ókkol soler kuthor mazé, ehón zuddólla buli kes ibá de asé, apazoto de asé, mani holding ot raikké de, stay ot raikké de. Tarfore de asé, ite zuddó bondó goríbo, tará apazoto otometik mani kuthottu dak dibo. Tóile híyanolla buli de asé, ite zuddó bondó goríbolla nosar. Ar tará ziyán niki ekkán uddecco accíl, tará zaga dohól gorí ekkán boro zaga banaibó, héen gorí ekkán ziyán ekkán uddecco accíl, híyano fura noór. Yíanolla buli óre tará de asé zuddó ibá bondó goitto nosar, ar Amerikare entú loi zaibolla buli, nili zaibolla buli óre Israile nosar. Amerika nili zargói dile tar bol homi zargói, tói ite zuddó keéngori goríbo? Tóile Amerika saádde jiníc yián tará entú zuddó bondó gorí nili zaibolla buli óre. Tar decór bútore cóngkot ói giyói, tar rajnitir saf, tar de asé decór bútore de asé stock market ar telor bibinno de asé ki nam bole te ki ókkol fori giyói, saf fori giyói, ar dec bidecor saf fori giyói. Kiyá telor cóngkot ói giyói, ehón petrol bondó ói zaile, hé hísafe tettú zuddó ibá bondó goríbolla buli bicí baiddó óiye, tóile Iranor fottíkkan dabiyóre maniyóre híte zuddó ibá bondó goríbolla buli óre toiyar ói. Kintu ere bútore kessú gesú ókkol der, zettú cukti óibo, cukti ibá keéngori báñgibo, cukti ibá keéngori noóibo, héndilla kucíc goródde bicí dhoilla asé. Tóile ere bútore de asé agami añára dekíyum, ibá cukti abar ki ó ki na no, naki zuddór dike zagói zodi. Tóile onorá endilla nuya nuya hóbor ókkol fúnibolla buli channel subscribe gorí face tákiban, ar share gorí oinno kiyá dekár cúzuk gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.